Itaw chawba. Itaw di kay hanjang charake ngasibu. Itaw, aidi akhoi ani nangrang huralakpa toroboto. Samphut ama tawre aduga kangko ama ngawe akhoi mana. Othok na hawkhri itaw huralaga sabasidi. Ado itaw di kay mathil charake. Itaw chap manaida. Aishu akhoi ani nangrang huralakpada aina lahauba saboto. Adu doina chamthong chare. Aina ngasi chamthong janinge haiduna akhoi mada saboto chamthong thongale. Itaw haisu haibani huralaga sabasimu hawba leite itaw. Leiriga sababudi huralaga sabasina mahawre itaw. Ado itaw, akhoi ani na khulasida hural masala ibase fanadi kuirabani. Akhoi ani su nongmadi phaba soidrabani itaw. Era itaw huranbasibu akhoi ani na hudokpro. Mamangaidigi ahal laman hataktigi leiramabani. Huranba akhoi leiramagi makhoi mapot machaisingdo chekhena thamjaba ngamjariba natro itaw. Adubudi sumi itaw. Akhoi ani di midawna thaba ingang sudana honabasu yamna tallido. Aduna adum huramba tabani. Ado phare itaw. Ado ngasidi kanagi doina huran seba. Itaw ngasidi yam lapno chatlagumsi. Akhoi adudagi thongal ahumari chatlaga yamna likpa hal ama lei. Magida yen phajaba ani leibani. Madudagi ama khalaga hekta huralasi itaw. Madunabu phare ni itaw. Yamna su pangam laptaba anakpadudagi hekta. Itaw ado akhoi nina akhoi khulasidagi huralebase phainam yamamani. Kanagi yen nganu dagi hauna mana masingdagi hauna amata len mathadrabani ro ibani di itaw. Itaw akhoi nina hurandaba haibu mi khak ngairabani kaino. Huramba haibasidi loina suna hurangadabani. Akhoi ani di thabak subaju tanbanina. Adubudi chumba itaw. Phare se ado akhoi ani na khongnang mahong asida phamla ibase ngasai cha ek tokpadagi thongnarakpadagi ni. Aduna yumyumdo hananaba tawrasi namisu tasalaktore. Hore numidangdo khongnang mahong asida hekta thengnarasi itaw. Asumna tompok amadi chawba makhoi ani na ngasai hainakibagi matungina makhoi ani na hainariba yumbu adugi mayumda makhoi ani huranba laklammi. Itaw yen sidi onthokna phajakreda yembi ngaktasu oimale itaw chabadadi phajana hawrani he itaw. Amatang huranbagi mohutta ani sekta hurangkrasire itaw. Akhoi ani amamam jenaraga yumyumda chanarunaba itaw. Hoi ni itaw. Itaw na phane khambado heka tawro. Ani makse phaba ngamadi itaw ani ma huralo. Akhoi ani su amamam jenarabadi chabadasu aini heli mani heli na hainaroidna itaw ani makto ekta phaba itaw. Asumna makhoi ani na wari sanaba ado yumbu aduna tabadagi imungdagi asumna lawraklammi. Kana kanai masa masunone yen huranba laidubo leiramu amata chingkhibyaroi nakhoi khangani. Itaw yendo pharonu chelasi lawhai mapu thole itaw. Chenkida othokna laksakreda adubudi khangani. Huranba kitarani mapugi nongma haibudo noi khangani. Huranba nakhoina aigi inkonda thajaba khongdrum mairen torbot kanagi loima huranba yaba hurankhraga hojikna mu yumda loriba yense huranba laibaneba khangani nakhoi. Chelo itaw amuk tanaktana akhoi ni siba tare. Chelo itaw wabadu syadri itaw. Chelo itaw hingnaba chelosi. Itaw sibu siramnida. Itaw nangbu mapudu tholakpa amutta houdrabo kamaina khangijana mana. Itaw kamaina hudina nanga aigi natro wari sanaiduba. Itaw nusu yendo kuk phara loirabaduda onangna kotha kotha wari sanalei natro. Phare se itaw akhoi nisu yumyumda hananaba tawrasi mina ukhraga ibani pharak tatare hanaba tawrasi itaw hayengdo thengnarasi. Itaw kamai toina ngarangitubo mapu tholokpaga amata houtrisibo akhoi ani sibu siramnida itaw mapudugi maching mata aduga. Itaw kamaino houdoino akhoi ani natro wari sanaraga leido. Phare se do itaw akhoi ani gi huranbagi simpham ase thadoklasi. Lekai miyamna thengnaba mikupta maun khoktuna nungsada phogani hai itaw. Aduna akhoi ani huranbagi simpham ase toklasi. Makha thangbagi ta tomal hoidi
ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯖꯜꯂꯨꯅꯕ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦ ꯀꯇꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯅꯔꯤꯡ ꯈꯨꯇꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯇꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯧꯕꯤꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯇꯜ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯐꯕ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯌꯣꯝꯖꯜꯍꯧꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯣꯝꯖꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯝꯖꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯕꯤꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯁꯒꯨꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯥꯕꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯌꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ
ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯁ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯥꯈꯣꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯦꯃꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯈꯣꯗꯅꯒ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯐꯝ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯒ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝꯒ ꯂꯩꯒꯗꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯅꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯅꯧꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯈꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯥ 8ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯪꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ
matam kharadi yumda chalukige aduna pabungna akhoi pibam tokpa kusumalado pibiro matam khara leiraga akhoi mafam asida thabak suba amuk lakshage Nakoigi thabak subagi kusumando piyo haiba ipanasu pigi haiduna thorang tawduna thamlabani nakhoi ani ngak ngairumuko ipa imungda changaga amukta lawthokige itaw pabungna para iba mayom ani asi akhoi ani da pinaba soidana oiramgani nangi ama aigi ama asibu akhoi ani da pirabadi yare chen mayam ama soidana oiramgani asumna kulakpana mahana paiduna puthore iba mayom ani adu makhoi ani da amamam pirami aduga kulakpana asumna amu hairaklammi aina piriba phi mayom ado nakhoi ani na yum yodingaida hangtokpa yadeko karigumba nakhoi ani na yum yodingaida hangtoluba taragadi phi mayom manung aduda yauriba shelado amata yauramloi phi mayom ado mitrang puba phi mayomni aduna nakhoi ani yum yodrifau hangtokpa yadeko pabung gida panba mairense yamna sujawe aduna akhoi na ngarang hektuna thalamba mairel ado amanita pujakhigeba nakhoi gi chingda panba mairense yamna hawi akhoi gi agi mairenga manade mairel asidagi henba kayani aina nakhoida piribado masidi pururanu nakhoida pubada lumnabani kaino nangbu mairel asida adu yamna chopsalidubo sida yauriba shen mayam asina mairel asidi mayam ama leibiyai kanade yumda thuna hanaba tawsi asumna tongpok amari chawba wari sana mayum maikai pangna halaklammi itaw ngasai pabungna pirakpa shengi mayom ado aidi amuta hangtogabu yeningkreda pabungna harkibo ado nang nisanguko phi mayom ado mitrangini phi mayom ado hangtolurabadi sel amata yaroma habado kawgunu ko nang itaw nangsu thongan yaurabanina lehorone ko hoi itaw aishu thongan yaurabanina lehorage ado ngasidi thengabanina hayeng oina khongna mokhongda oina pulasiko itaw hoi itaw lehoro ima nasa halakle haujikti imabu nungaina thammadabane nasana thabak surubagi shen mayam ama puduna laklabane nasana imabu wahalaroidabane ima is hojikti imasu ichagi humama man chaba taraba kare ichana wana suduna talakpa senfamado ima amute yenge samna tongpokna mahana purakliba phi mayom ado hangtoktuna mamare yengaluba matamna dudadi manung aduda mayen maru amakhak yauramni atopa senfam amata yauramde madu ubada tongpokki mama aduna tongpokta asumna nganglaklammi kare nangbu sen mayam ama talaga pori haidaine maiden maru ama siro nangna sen mayam ama puduna lakla haise nangse onthokna bangkhreda ko ibungo onthokna laksakhreda madugi ahando mana sen mayam ama hapkhrami hajilaga maiden maru amakhaktaneba yaurumise ai khoidausi bibi sawgatleba masida amuta mapanda langthokige asumna tongpokna sumang matola duda maiden maru adu langthoklammi aduga asumna mu haiklami kaya da machin thiriba ahanu yengune asuknamna oida padaba ngangba magi mana masingdo san mayam ama changaga loina sa thokhradi phagadabani somdasu chawbana mama da sen mayam ama tanduna poraklabani mama bu nungaina thamnadabani haiduna hairami aduga mahakna phi mayam amadubu hangtolaga yengluba matamdadi maiden maru amakhak yaudun lerami chawbudi yamna sawningami adubu magi wakhanda asumna amu khalaklami hais masigi maiden si asing dahauba yamna hauba yamna suchawa maiden do soidun airongani maduna ni aina ngasai maiden amani ta puge habda yaraktribado phare paisa phangtrabasu ai maiden soina mafam chaba amada hekta thajilukhige asumna chawbana makhutta thang ama paiduna makhoi gi hangduna lariba ingkhol aduda maiden maru adubu thajalami phare maiden pambi ase hauba ngairege paisa phangdrabasu maiden soina phajana tharege akhoi gi ingkhol asida masigi maiden sidi akhoi swaida phangbasu natte mahausu yamna lei chawsu yamna chawi masi oina haubari yengra seba tawduna leirage asumna matam kharagi tungda chawbagi ingkhol aduda maiden mayam ama palamni
ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯦ, ꯄꯥꯟꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨꯛꯀꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯥꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫